Jonathan Fry ydw i, darlithydd mewn busnes a rheolaeth sy'n gyfrifol am darpariaeth cyfrwng Cymraeg o fewn yr adran. Mae amrywiaeth o gyrsiau o fewn yr adran cynnwys busnes a rheolaeth, marchnata, twristiaeth a hefyd cyfrifeg. Mae'r adran wedi derbyn canlyniadau calonygol o ran yr holiadur bodlonrwydd myfyrwyr. A hefyd mae gan nifer o ddarlithwyr o fewn yr adran brofiad yn y maes a yn y diwydiant. Mae amrywiaeth o ddulliau ar gael yn yr adran o ran dysgu gan cynnwys darlithoedd, seminarau, gweithdai a hefyd teithiau maes. Enghreifftiau o teithiau maes diweddar ar y cwrs twristiaeth yn cynnwys Malta, Zipworld a hefyd bach mwy lleol Llanercheiron. Mae yna amrywiaeth o modiwlau, lot o rai penodol yn eitha eang yn y meysydd fel marchnata, adnoddau dynol, cyflogadwyedd, busnes a rheolaeth. A mae yna rhai o'r modiwlau ar gael sy'n 100% trwy gyfrwng Gymraeg ac mae eraill ar gael ble mae seminarau yn unig a wedyn bod y darlithoedd trwy gyfrwng y Saesneg. Mae yna opsiwn i fyfyrwyr gwneud blwyddyn mewn diwydiant, ond hefyd mae'n dynnu modiwl penodol, sgiliau cyflogadwyedd ar gyfer gweithwyr proffesiynol. Mae hwn yn opsiwn modiwl 20 credit, ble mae myfyrwyr yn cael cyfle i wneud profiad gwaith a hefyd ennill credydau yr un pryd. Enghreifftiau o sefydliadau sydd yn cynnig lleoliadau gwaith am y modiwl mae'n cynnwys Cyngor Sir Ceredigion a hefyd yr NHS. A ni'n falch iawn o chwynegu sefydliadau eraill gan cynnwys Undeb Rygbi Cymru. Gan bod gen i diddordeb yn y maes digwyddiadau, dwi'n hoffi'r ffaith bod yna canolfan celfyddydau ar y campws. Hefyd mae yna datblygiadau cyffroes iawn ar gyfer yr hen goleg. A credu jyst o ran y gymuned Cymraeg hefyd, mae yna IMCA, Undeb Myfyrwyr Cymraeg Aberystwyth, ar gael a cymuned Cymreigaidd iawn a hefyd mae'r Prifysgol wedi ennill nifer o wobrau ar gyfer safon dysgu hefyd. Mae rhagor o wybodaeth ar gael ar wefan yr adran a mae'r wefan yn cynnwys rhagor o fanylion o ran y modiwlau a hefyd gwybodaeth ynglyn â'r diwrnodau agored a hefyd diwrnodau ymweld ar gyfer ymgeiswyr. Diolch yn fawr am wylio.